Saya sedikit ada testimoni Pak Haji. Ya. Saya kan selama ini baru lihat dari YouTube Pak Haji. Baru sekali ini saya datang sini Pak Haji. Saya mempraktekin istri saya kan batuk Pak Haji, nggak sembuh-sembuh. Sakit apa? Batuk. Batuk. Ya. Obatnya mau tahu? Saya dalam Bapak bekas pakai. Saya ingat kalungin di leher. Saya ingat dari kajian Pak Haji. Saya buka ke dalam saya selingkaran di leher nih Pak Haji. Oh langsung? Langsung. Udah dipraktekin? Udah. Hasilnya gimana? Sembuh Pak Haji. Wah. Welcome to my channel, Zafatom Uday. Nama saya Pak Zainal dari Tambun Pak Haji, Bekasi. Pak Zainal dari Tambun. Ya Pak Haji. Pertanyaan apa Pak Zainal? Saya dari rumah Pak Haji. Dari rumah. Dari rumah. Bukan dari rumah sakit jiwa. Bukan. dari rumah sakit jiwa. Dari rumah aja sini ingat Allah senang ketemu Pak Haji gitu aja. Ya iya. Saya sedikit ada testimoni Pak Haji. Ya. Saya kan selama ini baru lihat dari YouTube Pak Haji. Baru sekali ini saya datang sini Pak Haji. Saya mempraktekin istri saya kan batuk Pak Haji, nggak sembuh-sembuh. Sakit apa? Batuk. Batuk. Ya. Obatnya mau tahu? Saya dalam Bapak bekas pakai. Saya ingat kalungin di leher. Saya ingat dari kajian Pak Haji. Saya buka ke dalam saya selingkaran di leher nih Pak Haji. Oh langsung? Langsung. Udah dipraktekin? Udah. Hasilnya gimana? Sembuh Pak Haji. Wow, tepuk tangan Pak. Ini Bapak, ibu-ibu dari belakang sampai depan ini pada batuk semua. Bisa gak pinjem? Boleh Pak Haji. Boleh. Yang kedua Pak Haji. Yang kedua Pak Haji. Ya. Cucu saya Pak Haji kan panas, nggak tidur semalaman. Ingat lagi saya celana dalam saya Pak Haji, karena orang tuanya dua-duanya nggak ada Pak Haji. Baru umur 3 tahun. Ya. Ingat saya buka lagi celana saya tempel jidatnya Pak Haji. Ke anaknya? Ya. Hasilnya diam Pak Haji. Wow, tepuk tangan dong Pak. Ini ibu-ibu dari depan sampai belakang cerewet. Bisa gak ditaruh itu? Bisa. Ya gini lagi Pak Haji, satu lagi Pak Haji saya mau tanya Pak Haji nih. Saya kan selama ini kan ekonominya lagi ambruk Pak Haji nih. Dagang kurang laku Pak Haji, kurang laris gitu Pak Haji ya. Apalagi ada utang mau dibayar. Jadi sampai sekarang kesulitan dari ekonomi Pak Haji. Kenapa nggak bangun jam 00 senyum pagi tahajud baca Quran 12 juz? Udah Pak Haji. Baca Quran 12 juz? Udah Pak Haji. Baca Quran 12 juz? Udah. Ya udah tinggal nunggu terkabul, santai aja bos. Ya saya pengen Pak Haji, ini Pak Haji kata Pak Haji kan begini. Harus kita dikejar uang dan kita ngejar uang lagi katanya. Saya pengen begitu Pak Haji. Lo dipantesin dulu muka lo. Lo sporing dulu di toko ban. Mesti privat bos, di bawah bos. Oh, privat, bos. Nerangin bisa sejam. Ya, bos. Kasihan nanti yang lain nggak kebagian nanya. Iya. Oke? Saya paksain, tepuk tangan dong. Pama. Nama saya Wari, mau ini. Wari, dari mana? Dari Indramayu. Indramayu. Umurnya Tapi berapa? 60. Waduh, masih muda banget. Apa? Masih belia. Saudara saya, teteh saya Pak. Apa? Nggak bisa jalan. Siapa? Ini Nur Desi. Ya udah. Sekarang pengen jalan atau pengen? Iya, pengen jalan, pengen seperti semula normal. Oh gampang. Remes alat kelaminnya, dibalurin ke kakinya yang lemes. Pakai apa? Pak? Pakai tangan. Iya. Lemes alat kelaminnya 9 kali, dibalurin ke bagian kakinya yang lemes. Iya. 9 kali. Ulang. 9 kali. Ulang-ulang 9 kali. Tiap hari. Tiap hari. Iya. Nanti saya kasih centong keramat. Iya. Nah, nanti dicentongin. Iya. Sembuh normal. Alhamdulillah. Nanti kalau udah selesai, nanti ibu udah agak misalkan udah bisa napak ya. Nah, bawa ke sini. Pengobatan total namanya di sini. Sip, tepuk tangan dong, luar biasa. Yuk, Bapak apa pertanyaannya? Bapak apa? Perkenalkan, nama saya Kakak Emen dari Majalengka Pak Haji. Majalengka. Iya Pak Haji. Emen. Sebelumnya saya minta maaf udah meraktekin ilmu-ilmu Pak Haji. Ya. Dari tanggal 22 November bulan kemarin Pak Haji. Ya. Sebelum genap sebulan. Ya. Ya alhamdulillah ini testimoni Pak Haji. Ya. Saya bulan awal tahun baru ini ya, tahun ini. Saya pinjam ke bank karena butuh modal buat usaha Pak Haji. Minjem berapa ke bank?
Tapi belum diterima Pak Haji karena nama saya backlist Pak Haji. Oh, backlist. Karena nama orang gitu. Jadi Bapak minjem nama orang? Enggak, nama saya dipakai orang Pak Haji. Oh, nama Bapak dipakai orang. Dulu saya punya motor Pak Haji. Kok boleh nama Bapak dipakai orang? Bukan, saya kredit motor Pak Haji. Motor itu sering kecelakaan, kata istri, udah di booking oper kredit. Oper kredit. Ya, saya kira itu nama saya itu udah dibalikin. Ternyata belum. Nah, udah saya lupain. Nah, kemarin udah saya praktekin ilmu Pak Haji. Jadi Bapak oper kredit tinggal dibayarin sama yang nerima operan. Iya. Ya. Udah saya lupa Pak Haji. Kemarin saya praktekin ilmu Pak Haji. Apa ilmu RDA yang dipraktekin nama ya, Pak biasa Oman? itu yang mandi jam 00, mandi pandan terus ya Pak Haji. Terus sholat tahajud, sholat hajat, sholat tobat, sama witir. Terus baca Quran Pak Haji. Ya kemarin karena saya niat ke Pak Haji kesini, nggak punya uang, saya mau pinjam lagi ya, saya mau coba lagi. Ternyata Pak Haji itu langsung kepala banknya datang ke rumah. Saya telepon itu. Disetujuin? Disetujuin. Pinjemannya? Iya. Wow, tepuk tangan dong untuk Raja Utang. Cuman ini Pak Haji ada tapinya. Sekarang kan awal ini tahun akhir baru ya Pak Haji, bank itu tutup buku. Jadi di pending. Saya udah niat hari Kamis ini saya mau ke sini Pak Haji. Ya. Saya cuma bilang waduh aja. Saya nggak mikirin waduh gimana caranya nih. Terus saya malam saya bilang saya mau konsultasi ke Allah, saya bilang gitu. Nah malamnya malam Rabu saya konsultasi sambil mandi tuh Pak Haji. Pokoknya saya uang buat ongkos ke Pak Haji gitu. Itu alhamdulillah Pak Haji. Pagi-pagi ibu saya, Kak ini uang kasihin ke Pak Kubu buat kontrak apa namanya sawah. Kalau di kita namanya sawah bengkok Pak Haji. Ya. Tanah desa itu. Ya, bengkok. Ya, tanah desa. Nah lanjut cerita, saya kasih Pak Kubu, cuman kata Pak Kubu, ntar aja uang itu, ntar aja sama kamu, kan saya juga nyewa juga Pak Haji, ntar barengin aja biar satu kwitansi. Nah saya bilangnya ke ibu Pak Kubunya nggak mau, saya gimana kalau saya pakai? Ya udah pakai aja. Ya alhamdulillah bisa ke sini Pak Haji. Wow, tepuk tangan dong, Raja Utang. Wow. Dan alhamdulillah juga testimoni kedua dagang saya alhamdulillah Pak Haji, dari semenjak saya meraktir Pak Haji ada peningkatan lah, walaupun belum signifikan belum kali Pak Haji ya, tapi pasti gitu. Pasti. Alhamdulillah. Pasti. Iya. Pasti. Itu karena saya selama dalam 9 hari nggak ganti. Iya nggak ganti, saya gulung pakai plastik 3 lapis Pak Haji. Saya lakban, kan saya jualan mie ayam Pak Haji. Saya simpen tempat mie ayam Pak Haji. Waduh, mie ayam rasa celana dalam. Tapi kan pakai plastik Pak Haji. itu buka jam 12 itu jam 2 udah habis. Wow, tepuk tangan dong Pak Haji. Wow. Alhamdulillah. Saya bersyukur banget itu. Alhamdulillah Pak Haji ya. Dan terakhir tadi Pak Haji pas kesini di pertigaan Yamin. Kan di awal lagi ya 2,5 juta itu saya kasih ke istri 1 juta buat ongkos kerja karena saya panen yang tanah garapan itu Pak Haji. Saya bawa 1,5 ke sini. Habis ongkos saya hitung 350 lah sampai ini udah makan udah apa. Nah di pertigaan Yamin ya Pak Haji? Yasmin. Biasa Raja Utang grogi. Yasmin. Karena saya belum tahu juga itu daerah Bogor Pak Haji. Ya, biasa belum. Kalau Raja Utang agak blow on. Yasmin. Nah kan dari pagi saya belum makan Pak Haji, saya nyebrang. Niatnya mau saya makan. Kan ada rumah Padang tuh seberang tuh ya. Ya. Nah nggak taunya itu ada orang di halte itu Pak Haji. 4 orang. Saya kira itu bangke orang. Kenapa? Lalat hijau Pak Haji. Ya. Itu anak itu sama ibunya diberi lalat hijau. Kan kalau sepintas kalau orang rumah itu bergeming ya Pak Haji gini. Iya. Geli ya. Ini enggak. Saya deketin. Ini kok mati bener ya gitu ya. Saya bilang gitu kan. Ternyata ibunya melek dikit. Ibunya Pak Haji pakai plastik yang buat apa? Sayur tuh yang belanja di pasar persegi 4 putih. Iya. Itu tetenya kelihatan ya, maaf ya Bu. Tapi apa? Badannya itu kayak gimana ya? Kayak nggak mandi berapa bulan gatel.
kayak ada darah gitu. Saya tanya, ibu udah makan? Udah. Itu bekasnya. Dek, saya bilang sudah mati Pak Haji. Dan saya, dek, iya. Mau jajan enggak? Enggak. Ibu ini duitnya aja? Enggak mau. Saya bingung Pak Haji. Udah gini aja. Kalau ibu udah makan, udah ini uang, saya kasih 50.000 buat sore apa buat malam. Saya gituin Pak Haji. Enggak mau Pak Haji, kan saya heran. Biasanya kalau musafir itu enggak cepet aja yang ambil ya kan? Karena yang ngasih kan dia tahu raja utang. Tapi saya belum punya utang Pak Haji, belum. Oh iya, belum. Baru. Kasih saya tanya, kamu dari mana? Orang sini, nggak punya rumah, begitu Pak Haji. Ya. Saya nggak lanjut makan Pak Haji, pergi panggil Grab ke sini. Nah, singkat cerita saya ke sini Pak Haji. Udah waktu duhur kan tadi jam 12 lebih. Saya mau niat udah mau sedekahin pesain tuh uang 1,5 itu sisanya Pak Haji, tinggal 12 lagi. Di jalan itu perkiraan saya emang ongkos 300 ya. Ternyata saya pesahin 700.000, sisanya utuh masih 800 Pak Haji. Ya. Berarti kan ongkosnya kesini gratis. Pasti. Iya, walaupun sedikit ya alhamdulillah Pak Haji. Hadiah dari Allah untuk raja utang. Alhamdulillah Pak Haji, saya juga walaupun cuman 400.000 ya, tapi saya bingung, kok uang dari mana? Saya bilang begitu Pak Haji. Dari Allah. Iya, saya pikir jadi Allah aja. Untuk saya ini saya nggak ada pertanyaan Pak Haji. Sekarang saya lagi menikmatin proses aja. Ya, jalanin, syukurin, nikmatin. Iya. Kalau yang lain agak goblok, mikir, komen, ngeluh. Dan nggak sebelumnya boleh. saya minta maaf Pak Haji, nggak izin dulu. Saya udah praktekin ilmu Pak Haji. Jadi meraktekin, jalanin. Iya, jalanin. Syukurin, iya, Pak nikmatin. Haji. Iya, betul Pak Haji. Nggak boleh mikir, iya, komen, ngeluh. Iya, boleh. Pak Haji. Iya. Bisa? Sekarang ya sudah bertatap muka ketemu Pak Haji, alhamdulillah. Saya meminta izin dan ijazahnya Pak Haji. Iya, praktekin ya. Iya. Tepuk tangan dong Pasti, untuk Pak Haji. raja utang. Tadi ada ratu utang, ini raja utang. Nanti bentar lagi keponakan utang. Ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ayo Bapak Ibu.